un no de tapu a pasi san un mus de. Èn dan wi fu a programa disi e yepi unu posu unu tapu a pasi san un mus de. Mi wani taigi grantangi na ala den bigisma fu mi, den wan di de na Sranan, den wan di dya e luku mi. Mi taigi grantangi na mama fu a doti, tata Loko, a leba fu pasi. Ala den granwan di go na un fesi, mi e taigi den grantangi fu di wi de ini a libi. Mi e taigi grantangi na iniwan sma san e arki, want ini a arki san yu e arki, dan yu e steun un ook tu, want efu un taki wan sani di yu leri sabi tra fasi, dan yu srefi e gi unu wan pingi taki luku, brada, ma na so mi leri en. Dus mi e taigi un grantangi fu di un e arki. Taigi grantangi na mi mma, grantangi na a p'pa. Èn mi howpu taki un psa wan switi lobi dei, a dei fu Anana, tide na wan moi dei, tide na sonde. Ora den bigisma fu unu. Mi taigi grantangi Kino di yu tyari mi kon ini a programa, èn mi howpu taki un abi wan switi arki yuru. Ya, brada. Ya. Ya, brada, grantangi fu den wortu san yu tyari kon. Mi wani meki den sma sabi baka tide wi o taki abra to, kra, busi, kabra, tafra. Èn den sani disi na san un mus sabi, son leisi a no de fanowdu, ma a bun fu sabi. Leki fa mi o taki abra den tori disi, dan mi wani tyari disi kon na fesi taki te yu e go na wan obiaman, a obia musu luku fu den dedewan san go na fesi. Want te yu no du dati, dan a man no bun, èn yu no kan abra den man dati fosi yu go na konfo. Yu abi fu teri den man dati, bika den ben de bifo, na den e hori baka gi a bere. Want a de so, te wan tori de ini a bere, dan a tori no man lusu, a obiaman e du wan sani nomo, e poti wan kabra tori kon na wan, kari den kabra, meki den kon taki san e pasa. Na so a tori dati sidon. A no ala sma e kisi kabra, of kon taki kabra no e bari tapu ala sma. Kabra e bari meestal tapu sama san obia e bari tapu. Dati betekent den man san e wroko. Dan kabra e bari tapu den man. Plus, mi taigi unu taki wan kabra e waka sama anga wan tyiman. A tyiman na a bakru. Iniwan obiaman abi wan bakru anga wan kabra. Yu no kan abi wan bakru, èn dan yu no abi wan kabra. Efu yu a obiaman, yu abi ala den tu. No meki no wan sma drai yu ede, èn den sani disi a no sani fu frede. Te wan sma taki mi abi wan bakru, nee, yu de gewoon. Dan fosi mi go doro anga tori, dan mi o drai wan poku, èn dan wi e kon direct baka. Ya. Mensen, mi de baka, dan leki fa mi ben taki, wi o taki abra to, kra, busi, kabra, tabra. Mi gi a wortu fosi gi brada Kenneth. Efu brada Kenneth wani, mi kan go èn taki abra a to wortu fosi. Ya, mi bigisma, mi bigisma. Fosi mi go na a topic fu a to, mi wani gi wan inleiding abra a kra. Okay, go ahead. Tide yu abi wan to fanowdu, sonten so. Wan kra na yu sini di Masra Gado seni yu kon na grontapu. A na so bun. Kra na yu opperziel, yu libi blo. Yu kra no man manifesteer ensrefi leki fa den yeye e manifesteer ensrefi na yu tapu. Yu kra na yu energiebron, èn sonten yu energiebron a no de so krakti moro, dan den taki yu kra swaki. Dan te yu kra swaki, dan meestal dan wi gi wan to. Noso efu yu man of yu wani tra sani gi den tra yeye tu, dan yu e gi wan kra tafra. Wan to e gi a bron a krakti baka san a abi fanowdu fu stralen uit a energie fu yu kan du san yu mus du, fu a kan kisi krakti. Èn meestal den e seti wan tafra, meestal na wan bigisma e bori gi. Fa mi yere en taki yu famiri no e bori gi, ma na wan tra sma, wan bigisma, di a no yongu pikin, na wan bigisma san kan bori gi. Èn te mi e taki wan bigisma, na wan sma san no e de na en futu moro. Na dati a sma dati e bori wan pikin aleisi gi nanga wan eksi. Mi no sidon dyaso fu seri fa den poti a nyan fu yu kan nyan, maar meestal na gewoon wan aleisi nanga wan eksi den e poti tapu a tafra, den gi yu sidon presi, den poti a tafra moi, den gi yu sidon presi, den singi gi yu, èn dan yu e nyan. Kande voordien a bo bun tu, want te yu o go sidon na tafra mus tyai en, yu sabi toch, yu skin no mus doti, dan kande fosi dati, dan den meki wan switi watra gi yu meki yu wasi. A no so, Kino? Ya, ya, brada Kenneth, na so a de. Leki fa brada Kenneth ben taki fu a reinigheid fu to. A to na wan, kon wi e kari en wan kleinigheid fu a kleine fu a kratafra. A to, sma e gi a to bika a mus gi en es'esi, ma a sma no abi furu sani of moni fu meki a bigi wan leki a kra. Dan yu e gi a to, meeste geval te yu e gi a to, na furu sma na fu de, yu mma, yu brada, yu sisa kan de èn yu e bori pikinpikin sani, wan pikin aleisi, wan pikin disi, wan pikin dati, wan dringi disi, wan so, ma a no bigi leki a kratafra. Wi o go en dadelijk abra a kratafra, fa a tori dati de èn fa yu e gi en. Leki fa brada Kenneth, dan a so a de. Brada Kenneth. Meestal yu no abi bun furu fanowdu. Efu yu bori wan aleisi nanga wan eksi, kande wan doifi supu so, yu sabi toch, wan grasi watra, of kande wan grasi of shade. Yu sabi, dan un de kba, yu sabi, na prisiri wi e prisiri makandra, wi e gi teri na a kra. Èn wi e begi taki ala sani waka moro bun gi tapu yu wroko, na pe yu e waka na strati, na ini yu oso, taki ala sani waka bun gi yu. Dan baka dati dan wi e go over na a tweede stuk san mus du. Ma na fu de taki yu e trowe bun furu moni, o du winsi sani yu abi trowe bun furu moni baka, a no de fanowdu. Yu kra no e ferwakti tumsi furu sani. Yu abi go meki wan bigi paiman taki yu go bai krosi disi nanga dati. Nono. Na gewoon yu weri tai panyi, yu weri wan bosroko, wan weti bosroko of so. Dan yu de kba, dan a krakafra e gi. Of te yu mus nyan mato, dan a to e gi. Yu sabi, na ala sani e du nanga prisiri fasi. Èn ini so sani na wi e begi taki ala sani e waka bun gi. Èn ala sani mus waka bun gi. Yu sabi, meestal dan dati wi e du gi sma te a sma mus nyan wan to. Yu sabi toch? Ya. Na san a mus de. Meeste geval te sma e gi wan to, na te den batu du den, kon taki, den go fu poti den konfo fu den na den fa, den wasi watra, den poti den tangi, yu sabi toch, dan baka a tori dati, dan yu e gi wan to. Maar son leisi na a de so tu tapu wroko pe of presi pe sma e du trawan ogri, dan kande a kra kon swaki, dan meeste geval den man e taki a moro bun gi a kra wan to of wan kratafra fu poti skin baka leki fa a de, want kande yu miti wan lo tegenslag, den man tapu wan lo sani fu yu, dan yu e go e gi wan to fu teki krakti, meki den bigisma fu yu teki krakti baka. Na so a tori dati de ini a to tori. Dan te wi e taki abra nyan, wan kra no e nyan. Wan kra, fa mi sabi, wan kra no e dringi. A dati meki fosi den poti yu sidon, dan den e meki yu waka wantu leisi. Son poti yu e waka dri leisi abra tafra. Èn a reden san yu e waka dri leisi abra wan tafra, na fu yu teki a smeri en fu a nyan. Na so wan kra e nyan. A no e nyan leki fa wi e nyan, ma na smeri fu a nyan san yu poti tapu a tafra e gi en krakti baka, e gi en a energie san a abi fanowdu. Wan kra libi, a Sranan tongo moeilijk te yu taki wi o gi wan kra nyan of wi o gi wan kra wan to. A kra eigenlijk na wan sani san Anana seni kon gi yu. A no e swaki, a no e lasi krakti. Ma a bron, a energiebron ini yu swaki. Dus dati meki yu e nyan a to. Want wan kra no e swaki. Wan kra no e nyan, èn wan kra no e dringi. Dus enigste sani san yu e poti tapu a sani na gewoon san fu dringi, wan soft, wan noso watra, èn a no fala bigin nyan, gewoon so weti aleisi nanga wan eksi. Efu yu wani wan pisi brede, boto nanga kasi. Dati na a enigste sani san wi e poti tapu a tafra. Bigi sani no e go tapu a tafra. A so a de. You know, daarom mi e taki en tu ini a radiostation disi taki sonten yu no abi sabi ala tori fu a konfo. Bika tori de, tori de, tori de taki un kan taki tide te tamara, te tra yari a no kaba. Bika a geestelijke wereld bigi. Èn a abi wan lo sani san wi libisma no sabi. Èn san wi libisma e si, wi e si wan pikinso nomo. A no dati wan de, a de moro. Yu sabi toch, daarom mi e taigi unu taki yu no abi sabi furu ini a konfo sani. Efu wan ingi e bari tapu, wan kromanti sabi abra den, sabi nomo pe a mopo, yu sabi toch, efu a de masei of pasei, èn efu ala sani de bun anga en, dan yu kiri a tori dape. No go suku tra sani, no go aksi tra sani, libi en so. Efu yu no kisi boskopu of sani so, just libi en so. A no so, brada Kenneth? A so a de, a taki te sani e sribi, libi fa a sribi. Yu sabi toch, no go diki diki ini sani san yu no mus sabi. Yu sabi toch, efu sani de moeilijk, yu no mus go diki diki taki sani dape. Yu sabi toch, èn te yu luku yu p'pa, yu luku den bun dyodyofi, dan a de genoeg fu waka tapu a pasi fu a nana. Yu sabi toch, want na a kra san a nana seni kon gi yu, na dati mus gi yu ala dei krakti fu yu kan du san yu mus du. Want efu a kra no de moro, yu dede. A so a de. Yu dede. A so a de, a dede. Want yu sabi, yu kra na yu libi blo. Yu sabi, na yu ziel di a nana seni kon gi yu. Efu a dati no de moro, dan yu kaba. A so a de. Yu sabi toch. Dus dati na san mi ben wani taki abra a kra nanga a to, sanede yu e gi wan to. Yu sabi toch. Efu yu no go ini en, fa wi e gi wan to, yu sabi, ini wan sma, efu yu sabi den basis fu gi wan to, yu kan gi wan sma wan to. Yu sabi, a no de taki yu lon go na sma fu sma go du sani. Enigste sani yu mus sabi taki yu mus du anga lespeki anga sani fasi. A so a de. Dan un kan go abra a kra tafra. Wan kra tafra. Wan kra tafra de moro uitgebreid. Te yu o gi wan kra tafra, dan yu no e gi a kra tafra zomaar. Yu sabi, meestal den e kari ini un Sranan tongo. Sensi wi e taki Sranan tongo, dan wi e taki wi o kara kra. Meestal ini kara kra nanga poku of so, den go doro fu kari en kon ini wan krabasi, dan den aksi en taki san a wani, soso san mus du, suma de na a fesi, sortu yeye de na fesi, san nanga san mus du fu ala sani kan waka switi fasi gi baka na tapu yu wroko nanga ini wan se. Efu a taigi taki a wani nyan wan sani, a wani nyan wan pinda supu. of a wani dringi wan redi so, yu sabi toch, dan of wan pisi kuku, of iniwan sani san a wani. Want a no wani fowru. A no wani wan fowru anga wan bigi kankan a tapu a wesreti. Yu sabi toch. Dus dan yu e du dati, dan yu e poti a, dan ten aanzien fu dati, dan tra sani de san yu mus du a fesi fosi yu poti a sma na tapu, gi en wan presi, wan sidon presi. Yu sabi toch. Yeah. San mi sabi fu wan kratafra, na benga leki a to, na a bigi fu a kratafra. Son leisi te yu kba du san yu abi du, san yu musu du, dan yu e gi wan kratafra, den man e taki wan kratafra, ma leki fa brada Kenneth taki, a kratafra, a kra no e nyan, na smeri e smeri. A sani san yu e du, na wan tafra yu e meki anga ala sortu sani san yu srefi firi, san yu wani nyan a dei dati, èn dringi, yu e poti tapu a tafra. Yu e poti ala sani, yu e poti san kai yu koko, yu e poti tapu a tafra. Yu e kari iniwan sma san yu abi fanowdu. Yu kan kari famiri, yu kan kari mati, a leki wan prisiri. A ferskil fu a kra anga to, a to yu kan abi tu dri sma nomo, ma a kabra yu kan kari iniwan sma yu wani. Na wan sortu prisiri yu abi fu prisiri anga yusrefi, anga den bigi sama fu yu, anga sma kan kon e prisiri a dei dati. Dan yu e nyan, yu e dringi, den sma sa kon, den nyan, den dringi ala sani san yu nyan tapu a tafra, den kan du dati mee. Maar a no de altijd fanowdu fu gi wan kratafra. Meeste geval, leki fa brada Kenneth taki, yu e kari na kra ini wan grasi. Son leisi yu e du en, yu kan du en tu. Meeste geval, den fosten sma, den fosten konfo obia, den de ini wan krabasi. Den poti wiri, no, mi no taki a sani dati. Want un no e leri sma sani. Den teki wan krabasi èn du san den musu du, èn kari a kra kon. Èn a kra e taki efu a wani of efu a no wani. A so a e psa. A e piki, toch? Ya. A e piki fu kanti. Ya. Efu a ya, efu a dati a wani. Ya. Efu a no dati a wani, a no kanti kmopo uit a krabasi. A so a de. Te i aksi en taki efu a wani bijvoorbeeld dran, a no kanti. Efu a wani, efu i aksi en taki efu a wani wan aleisi anga wan eksi, dan a o kanti gi, a o kanti a watra trowe tapu a gron. Dan na a piki a e piki, ma taki srefi a no e taki. Leki fa mi anga yu e taki nownow. No. A o piki gewoon tapu a vraag san yu aksi en. A so a de. Ya, toch? Ya, ya, a so a de. You know, so a tori dati de. Want den man no e kon bari. Èn fu mi go doro, fosi mi go doro, wan sma ben aksi mi a aksi disi, san na wan kra? Efu na yu eigen of san na en? Brada Ken, kande yu wani sabi taki abra disi, ma mi abi. San na wan kra? Ya. San na a kra? Daarom in het begin mi taki fu bigin nanga wan to, of bigin nanga wan kra tafra, dan yu mus bigin na wan kra. Yu kra na yu eigen ziel. Yu eigen ziel san Anana e seni kon gi na grontapu. Fu yu kan gro ini mama bere te yu doro, yu e meki bari, yu e krei. Yu sabi, efu yu no abi wan kra, dan a libi dati no, a no de. Yu sabi toch, na yu kra na yu libi blo. Te a pikin kmopo, en mama tyari en kon na grontapu, a e bari, a e krei. Yu sabi, a teki a libi blo san Anana seni en kon na grontapu. Dati na yu kra. Tra sani no de, volgens mi, san den e kari wan kra. Yu kra na yu eigen ziel. Na san Anana e gi yu fu kan abi libi tapu a presi dyaso pe wi e kon na grontapu. Dati na wan kra. San mi kon fende uit san na wan kra. Te mi e taki san mi kon fende uit, a no taki libisma leri mi, mi e taki san na obia sori mi. A man taki, luku, a libisma, a buba, na noti sondro a kra. Dan mi kon èn mi taki dan, leki fa yu e taki, dan betekent a kra na yorka. A taki ya. A taki, daarom te wan sma, libisma dede, a yorka e go na sabana, na a sma dape, na a kra. Dan mi kon denki taki, of mi taki, a sma san aksi a vraag disi san na wan kra. Dan mi taigi a sma taki luku, no, a sma taigi mi taki, no, mi a no yorka. Mi taigi en taki, luku, a buba de gewoon. Efu a yorka, a kra, no de ini a buba, a buba no noti. Fa dati e geschieden, e pasa, mi no sabi. Mi no e go diki, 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 diki. Tumsi furu. Omdat zij de, a no abi belang. Mi no abi fu sabi. Ma san mi sabi, a kra na yorka. Bika iniwan sani san yu e du, na yorka e gi a krakti fu du en. Èn son leisi of altijd libisma lobi taki, of kon mi gi wan voorbeeld. Kon un taki sidon na oso, ma tegen 3 yuru, of kon un taki 4 yuru ten, yu mus kon arki na mi program. Ma wan sani e taigi, no arki tide. Suma na a sma? Na yorka, na kra. A e taigi dati. Omdat a sabi san ede yu no mus arki. Na leki sma e taki, sma e taki ini den ede. Kerkiman e taki na Heilige Geest. Yu sabi toch, ma na a kra, na yusrefi. Bika a si a fesi kaba. Yu no man si en, a e si gi yu. En e puru yu fu ogri, en e tyari yu fa yu mus waka. Dati na kra. Kande sma sabi en tra fasi, efu un sabi en tra fasi, un kan bel kon tapu SMS. Mi nen na Gino Vien, dan yu kan taigi unu fa yu sabi en, want so na bigiman fu mi taigi mi. Brada Kenneth, ya, te ini san mi abi taki na te yu no de moro. A kra dati e go baka na a sma san seni en kon ini yu, sensi di yu ben de wan pikin punt ini, sensi yu e gro kon ini a bere. Yu sabi. Dus a kra e go baka na a nana te yu no sa de moro. Yu sabi. Dati na san mi ben wani poti, san mi ben wani taki. Iya. A no wan sani san abi en tan pe dyaso na a grontapu. Na wan sani san e go baka na a nana te yu no sa de moro a grontapu. Ya. Dan wi o go, mi e puru un ferstan. Efu un no ferstan, dan un kan seni wan aksi èn taki, of efu un sabi fa a sa de tra fasi, dan un kan seni en kon tapu Facebook, of tapu mi email, of tapu a page DJ Guyaba, Guya Konfo. Èn of un SMS mi. Wi o go abra now, Kabra Tafra. Mi wani taki Kabra Tafra. Na leki fa mi taki den tori disi na yorka tori. Kabra na yorka. A no ala sma kon poti en so. Kabra e bari tapu sma, meeste geval tapu sma san abi obia. Maar te den gi wan kabra prei, dan kon meeste geval na famiri, dan kabra kan bari tapu ala sma. Ma te wan kabra, wan sma abi wan kabra, na a verschil tussen a famiri prei. Ma te wan sma abi wan kabra, na a kabra hanka na a sma. A kabra mopo a sabana kon, a kabra e tan nanga sma. Eenmaal 24 uur. A kabra de nanga sma. Sonten so a e gwe, ma meeste geval a tan nanga sma. Èn wan kabra e waka altijd anga a tifi en, a bagro. Yu sabi toch. Ini wan obiaman abi wan kabra anga wan bagro. Efu wan obiaman no abi wan kabra anga wan bagro, dat betekent a man dati a no wan obiaman. A kan de wantu sani e bari na en koko, dan a firi en na wan obiaman kaba. Wan obiaman abi meeste geval ini wan konfo. Taki ala den tongo. Ma wi o go a Kabra Tafra. Kande wi o go fosi. No, yu kan tyari go, dan mi e kon. Ai. Wan Kabra Tafra, meeste geval e gi ini a bigin fu wan wroko, te wan obiaman verklaar tapu wan sma taki yu e kisi wan obia. Èn son leisi meeste geval a sma srefi sabi kaba dati a e kisi wan yorka anga wan tyiman. Want meeste geval den kon e sori densrefi. Kande a sma no man begrijp en, ma meeste geval sori densrefi. Te yu go na wan obiaman, dan yu mus sabi taki dati na eerste sani san o pasa. A eerste sani na koti san yu o go koti, a obia koti wan luku. Ini a koti wan luku o taigi den tori disi. Dan te a wroko bigin a eerste dei, a obiaman musu kari den sani disi, kari kon poti en, kon poti en na fasi, o kari a kra, a kabra, anga a tyiman, a bakru. O firi fu den de. Ya, o firi fu den de. Den musu. Efu yu a obiaman, efu yu o kontrol wan obiaman, den musu fu de. Efu den no de, brada, yu a no wan obiaman. Efu den no kon so marki tapu a eerste dei, yu a no wan obiaman. Yu kan fergiti en. Yu kan, efu a obiaman taigi taki yu e wroko, ma a no kari a kabra kon, a kon sori wan marki, yu kan waka libi a obiaman dati èn go na wan tra presi èn go du yu tori. Want a pisi dati na eerste sani san wan obiaman abi fu du. Efu a taigi yu, yu o wroko, dan a kabra mus de, a tyiman mus de. Bika efu den man dati no de, fa yu wroko, fa yu o go wroko? Fa yu o go wroko efu yu no abi den wan san ben de a fesi, san e bari a koko? San o pasa te wan sma kon na yu tapu, dan wan bakru de a yu tapu? Fa a o si en? Na a tyiman o man si a bakru, na kabra o man si a yorka, èn dati na a tori dati. Dan te yu go sidon fesi na obiaman, te a mus kari a kabra anga a bakru, dan te den man kon sori marki, den man kon taki, den man o sori marki gewoon wan pikin sani te o sori. Èn yu leki obiaman sabi precies san na den marki. Mi no taki tapu a radiostation san na den, want un no e leri sma sani tapu a radiostation disi. Te dati pasa, a obiaman o taigi yu anga den famiri fu yu taki, ya, wi abi fu du wan kabra tafra, yesesi, tide, tamara, mi sabi na wan dei, tu dei, dan yu e du dati. Te a yuru doro fu du a kabra tafra, a sani dati e pasa meeste geval baka 12 yuru. A no meeste geval, a baka 12 yuru. Dan den tori dati e pasa. Te, go ahead. Tyago, brada, Tyago. No, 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 yu taki, tyai wan tyako. Nee, want kande meeste sma o aksi densrefi taki, sanede baka 12 yuru. Yu sabi toch? Dus om taigi den ook taki, sanede baka 12 yuru. Den man, baka 12 yuru, a pe ala sani tan rostu. A tori, den man dati e waka baka 12 yuru. Dati na den kabra. Maar yorka, bakru, na ini wan yuru. Den wan san sma e go bai, den man dati na yuru, na dei. Den man dati, den mus go du a wroko, den man dati tapu a dan. Ma kabra, Na den yuru fu den man dati, baka 12 yuru, den man dati e kon na doro. Efu yu kari den man ini a dei, sonten sonten den man kan kon, ma sonten sonten den man no e kon. Son sma e taki den man e sribi, ma mi sabi konfo, kabra, bakru no e sribi. Dan mi o go doro anga a kabra tori. Te a tafra o gi, a neti fu en, baka 12 yuru, a obiaman e seti en tafra. Fosi a tyari a bigisma go sori pe a tafra de, dan a man e dansi nanga a sma fu wiki na kabra, of kon un taki e kari a kabra kon, fu kon taki. Daarom, want a dei dati a kabra o kon 100%. Daarom a de ini a bigi taki te yu e gi wan kabra tafra, wan bigi sama ini a famiri, wan sisa, wan brada, wan omu, wan tanta, wan mama, wan papa musu de. Mati, ya. Mati no musu de, mati kan de, maar yu musu abi wan sma ini a bere. Want te na kabra kon, a kabra abi fu kari en nen fa den kari en. Èn efu wan bigisma fu yu dape no de, dan yu no man sabi efu na kabra kon. Want a kan de wan tra sani kon, wan tra sani kon prei fu wan kabra. Dan te a sma go na a tafra, dape a obiaman o sori en a tafra, aksi efu a lobi a tafra, dan a e kari na kabra kon, want a kabra mus fu kon taki efu a tafra bun. A mus kon taigi en suma na en. Dape a famiri e taki taki na sowan sma, sowan sma, sowan sma. Èn a bigisma san kon anga a sma, a kabra musu taki fa a sma dati nen. A kan kari wan owru nen, wan bijnaam san den sma ben gi na fesi. Want wan kabra sabi ini wan tori ini a famiri bere. A sabi precies pe iniwan kon fu de. Iniwan. A sabi ini san e psa. Daarom te wan obiaman e wroko, dan a wroko fasi, a obia fu en no man si san e psa. Dan a man e kari kabra kon. Want den e dyalusu. Kon mi taki disi, wan kabra no e wroko. Wan kabra e tyari boskopu wawan. Dati na wan wroko fu wan kabra. Dan te ala san, ala marki kon, a kabra taki suma na en, dan den sma e go so, dan bika san e psa baka dati, a kabra anga den mati fu en, den kon na tafra, wi e taki, den kon nyan. Den kon nyan, den kon dringi, den kon smoko. A dati wi e taki. Ma leki fa brada Kenny taki, den kon smeri. Brada Kenny, yu abi wan sani taki abra disi? Dati a tru, taki te yu e go du so wan sani, altijd yu abi bigisma nanga yu. Want kande bakfeti kon, dan un mus aksi bakfeti taki tapu suma a ben bari fosi, pe a kmopo. Sari. Yu sabi, we gaan vragen stellen. Yu sabi toch? Want kande a no bakfeti, kande a basyaki kon, èn yu no wani basyaki drape. Yu sabi toch? Dati kan psa ook tu, dan a man kon prei, a man kon prei gi a man. A dati. Yu sabi toch? Winsi efu a wan leplepi obia, a no du a sani dati. Zeker niet. Ma meestal dan wi aksi vragen. Tuurlijk. En dan efu na trutru sani kon, dan meestal den no wani taki nanga yu leki a man di de a fesi a wroko. A no wani taki nanga den mati fu yu ook tu. A wani taki nanga famiri. Want te yu kari so wan yeye kon, dan a man wani taki nanga famiri, na famiri tori a o taki. Dati te yu wani sabi ala yu sma di ben de a fesi, di go a fesi, san den ben du, want na sroto yu e suku. A dati meki yu e kari a man kon. Dan yu abi sabi precies taki ai, a leti, a bari tapu so wan sma, so wan sma. Yu sabi toch, dan wi e go kruderi. Dan a man e taigi precies. A no gi afu fa sroto de a hori afu. A o taigi precies fa a sani de nanga san yu mus du fu a oplossing kon, a problema fu di kon na a man di o wroko gi yu. Efu wan wroko du, yu sabi toch. A man e ferteri ini wan sani san yu aksi en. A sari. Èn na wan, na gevaarlijk bun sani. Want efu yu mus go waka waka diki diki taki san mus du now, dan sortu winti na a den winti dati den e bari tapu Kenny dan. Ma efu yu kari a kabra kon, a kabra o taigi yu precies san e psa. Zeker, zeker. A o taigi yu precies san e psa. A no lon go a links, dan a lon go a rechts. A e koti en leti a mindri. A so. So wan winti no, so wan winti ben bari tapu so wan sma. Den pai en fu du disi, fu du dati. Of a wan, of yu no e si a trawan san e psa nanga dati. Disi e, dati meki disi e psa, omdat ala sani so wan kabra e taigi a heri a famiri. Yu sabi, wan kabra kan taigi fanafu pikin go miti ala den wan di go a fesi. Yu sabi, want a tapu den den winti ben e bari. Dus a tapu ala sani san yu abi fanowdu fu a wroko waka switi fasi. A sari. Dati te un taki, dan wi e go doro nanga wroko, want meestal te a man dati kon, dan a wroko no kan pori moro. Dati zeker. Yu sabi. A man e taigi precies ala sani, nanga ala sani san mus du fu ala sani kan de switi fasi. Dati na, dati a sari tori dati. Want sondro a kabra, te leki fa brada Kenny taki, zodra a kabra doro toch, dan meeste geval kon taki den man gi wan kabra prei, of den man kari kabra kon, dan den man e teki a kabra go ini wan kamra, a famiri e go, want efu tra sma de a lontu, den no wani meki den sma sabi a bere tori. Dan meeste geval den man e teki a kabra, e tyari go ini wan kamra, èn dan den man e aksi a kabra ala sortu sani. Want ala sani san yu aksi en, a no ala sani o piki. Wan son tori, a no wan pikin wan, a no wan tyari trobi. Wan son leisi kon taki, Yosha go du wan sani, dan a du wan sani nanga wan tra sisa of wan brada, dan a sabi precies san e psa, dan a no wani meki a trobi kon. A wani hori en rustig, dan a no e taki. Ma meestal, efu wan sani de ini a famiri dati a e hori a famiri ini bruya, a e poti a famiri ini bruya, dan a man dati a o taigi den sma taki luku, na sowan sani ben de, sowan sani psa, sowan ten, sowan ten. Na so un mus handel a tori disi. Dan a obiaman sabi fa a mus tyari a wroko go doro. Wan sonten, sonten, a no ala sani a obia e si. Sma o taigi mi taki, sma o taigi mi taki, ya, wan obiaman mus sabi ala sani. Nee. Efu a sani de, dan yu no abi go na wan obiaman, want efu yu wani meki a man sabi ala sani, dan yu no abi go dape tu. Maar a no taki a obia no sabi. A obia e luku san e pasa. Want kande a obia si en so, ma kabra kan kon taki luku no, efu yu du so, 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 a tori kan lusu. A so a tori dati de fu a kabra tafra. A kabra tafra a no wan diri sani fu du, no meki sma taigi taki yu mus pai someni moni. Maar daarom mi o taigi un dyaso alamala san e arki, taki efu wan famiri e go du kabra sani, yu leki vreemdeling, tan yu oso. No go. No go ini kabra sani kon poti en so. Yorka. Bakru. Efu yu na famiri, no go. Tan yu oso. Winsi den kari kon, no go. Bedank den. Want te kabra tafra e gi, of kabra prei, of banya prei, yorka, bun nanga ogri e kon. Efu yu a no famiri, èn efu yu skin no seti, no de na fa, winsi yu de na fa, tan yu oso. Taigi den sma, mi e gi unu, mi e winsi unu krakti, koni nanga koloku, ma mi no man kon. Want san kan psa, te kabra tafra e gi, iniwan yorka, sama kisi wan pasi fu kon, bun nanga ogri, sonten, sonten te den kon, den no wani gwe, den o suku fanga wan libisma skin fu hanka. Èn son leisi trawan abi ala tra sani ini den ede fu du ogri. A yu san no bun na yeye sei, yu kan kon siki, yu kan kon lasi yu libi. Want mi sabi wan tori, pe wan sma go na wan prei, fu a prei go na oso, a dede. A no ben man waka. A no ben man du noti. Baka wantu wiki a gwe. Daarom fu dya uit mi o bigin taigi unu taki a no bun fu waka go na sma prei. Efu a sma no kari yu persoonlijk, no go. Tai oso. A no taki a sma e du ogri. Son leisi na san de tapu a dyari o meki problema pasa. Wan son leisi sma abi ini sani tapu den prana, tapu den pasi, tapu den presi. Èn efu yu skin no de bun, efu yu no e luku yusrefi, dan yu o kisi problem. Yu o bigin siki zomaar, son leisi yu o denki sma du yu, ma son leisi a no so. Maar in elk geval, a kabra tafra na so, a no wan bigi sani, a abi en risico, ma daarom wan sma san e gi wan kabra tafra, na wan sma san sidon a bangi. A no wan zomaar sma. Brada Kenneth, yu abi wan sani fu taki? Ya, so, na so san mi wani taki, sonten so yu abi wan lo sma den go seti winti, den winti fu den na Sranan, of a kan de tra sei tu. Yu sabi toch, èn fasten bigin. Ma efu yu e gi wan kabra prei, dan yu leki duman, yu mus sreka yu presi owktu taki, te yu o du sowan sani taki, ogri no kon a tapu yu dyari. Yu sabi, sen na sani san yu mus du na fesi. Yu sabi toch, a no fu wan sani frede owktu, ma te yu e du sowan sani dan bun o kon, ogri o kon, èn yu man sabi fa fu den ogri no doro a tapu yu dyari. Yu sabi, dan yu o sreka yu dyari. Yu o sreka yu dyari fu den sma san yu wani fu kon a vrijgang fu kon na a tafra. Yu sabi, èn efu wan fu den mus feni wan boro fu kon, dan efu a man di de a fesi abi wan lepi obia, dan fosi a man doro ini a dyari srefi, dan a yeye fu a man mus man bari kon fu yagi a sani dati gwe. Yu sabi toch? Want winsi yu sreka yu presi, kande wan fu den feni wan boro toch fu kon. Yu no kan taki dati no kan. Yu sabi, kande wan fu den feni wan boro toch fu kon. Dan yu mus de altijd positief. Dati meki te yu e du wan wroko gi wan sma, dan mi no denki taki yu mus e dringi. Leki te yu o go rei wan wagi, yu mus sabi taki yu no mus dringi, want altijd yu mus de alert tapu a pasi. So yu teki sowan wroko fu wan sma, yu abi a libi fu a sma ini yu anu. Yu sabi, dus altijd yu mus de alert fu san e psa. Yu sabi, yu mus e aksi yu yeye constant taki, den bigiman fu yu taki constant taki fa ala sani e waka. Yu sabi, a no te sani saki kba dan yu o taki, yo, Gado, mi no ben si dati. Yu moet altijd alert zijn. Zeker. Of yu no kan go so gewoon ini dofo. Omdat sowan sani doro, yu sabi, yu denki taki ala sani bun kba. Yu sabi, yu mus de alert te na a einde fu sowan wroko. Taki ala sani kba. Èn fu mi sei, san mi bo du. Winsi na einde ala sani waka bun kba, toch yu mus kari a yeye fu yu kon, fu kon luku efu ala sani waka switi fasi. Yu sabi toch. Dus eigenlijk a no fu wan sani frede. Maar te yu e du so wan sani, yu abi bun san e kon, yu abi ogri san e kon. Yu sabi toch. Maar a man mus du en, a man di de wroko mus du en voorwerk ook tu. Yu sabi, a no taki a mus go yuru wan dyari, dan tapu wan dyari, dan wan lo fuka de, wan lo hebi de. Yu sabi, no sabi so dyari a yuru, so fika moni. Yu sabi toch, dan o teki a dyari, ma no sabi niet eens efu a dyari bun. Kan a no kan seri a dyari srefsrefi. Yu sabi, kan no. Efu a mi e taki a voorwerk mus du bun, efu a voorwerk du bun, dan yu no abi frede, maar je moet altijd alert zijn. Leki a man san de fesi a wroko. A sa de, a sa de. Yu no kan taki yu o go dringi jenever, e drungu ini wan uku e meki komedi. Want mi dati no e opo gwe. Helemaal. Te yu si den sani disi e psa, dat betekent komedi e prei dape. Want wan obiaman e sabi trutru, wan obiaman no e dringi hebi, te a e wroko, yu no si vaak a man o dringi. Yu sabi toch, want yu mus de altijd, yu ede mus altijd krin. Want efu yu ede no de krin, dan fa yu o wroko? Fa yu nanga a konfo o de wan? Un no man kruderi. Nee, helemaal niet. Yu sabi toch? Yu sabi toch. A man e taigi yu fu du a, dan yu go, dan yu o taki ai, mi o du en so meteen, mi o du en later. Yu sabi toch. Yu mus de altijd alert. Dati meki taki te yu du sani, yu no mus du sani nanga den sani disi. Yu abi sma libi ini yu anu. Yu sabi toch, a sma pai en moni, san yu wroko tranga fu en. Yu sabi, wan bun wroko. Yu sabi taki den wroko disi na tangi. Yu sabi toch, ma toch, di yu teki wan sani ini yu anu, dan moet je het goed doen. Tuurlijk. Yu sabi toch. Ya, brada. A sa de, a sa de. Sa de helemaal, san yu e taki. Wan obiaman, efu yu a wan trutru obiaman, yu sabi de regels. Yu sabi toch. Yu sabi fa yu mus tyari yusrefi, yu sabi fa yu mus handel yusrefi, yu sabi fa yu mus dringi, winsi yu e dringi, yu sabi fa te yu e wroko, a dringi no de. Yu sabi toch. Èn brada Kenneth ben taki presi pe yu e wroko sreka. Ma te yu e dii kabra tafra, dan a presi e opo taki den kabra e kon na a kabra tafra. Daarom a pisten dati, dan a obia fu yu de scherp, kon taki a man e luku ala sani san e psa, a man e, kon, te mi e taki luku, a man e si ini a dungru ala sani san e psa, yu yesi srapu. Mi no taki san e pasa a pisten dati, maar yu de alert. Yu sabi toch? Want yu mus de alert fu luku taki ala sani e go bun fu a bigin na kaba. Te den kon, ala sma e gwe baka. Yu mu, a no yu, kon mi taki, te mi e taki yu, na obia. Want yu na yu, a obia na yu. Un tu na wan. Yu sabi toch? Want efu a obia no e luku den sani dati, dan sani kan kon èn tan baka. Dan yu leki obiaman o abi probleem. Yu sabi toch? Daarom te yu e gi den sani disi, no wan sma no e dringi. Want te sma dringi, den sma e du lawlaw sani. Yu sabi toch? Daarom no wan sma no e dringi. Ma a sma san kon taki, kon kari so, leki fa yu taki a obiaman o wroko gi so wan sma. Na obiaman o wroko. Ma yusrefi, yu mag dringi of yu no mag dringi? A sma san e kon du fu a wroko, pe a kabra e bari na en tapu, nee, a sma dati no e dringi. Nee, neks, neks. Oh, oké. A obiaman, yu o si kande a teki dran èn poti na a sma skin, of ensrefi e dringi en. Ma a sma, no wan sma no mag dringi. Neks, neks. Want sonten so te sma dringi dan, yu sabi, a sma e kon emotioneel, dan ineens a bigin dyompo e seki en skowru taki, ai, yu doro, dan kande neks, neks no de ape, kande kabra no de ape srefsrefi. Yu sabi toch? Ya, ya, ya. Dus a moro betre taki yu mus hori ook tu, wi gi bun furu bonuman taki den mus du so, den mus du so, ma wi libisma ook tu tranga yesi, yu sabi toch? Te yu taigi den taki, yu no mus abi omgang, yu mus hori yusrefi krin, yu no kan lon go taki, ik moet wat gaan doen, dan yu e go a foto, dan yu e go taki nanga Wendelin, kan yu du wan tyityitya snel snel, dan yu kon baka, yu sabi, den sani dati no mus du ook tu, yu sabi toch, yu no mus go taki yu o go teki wan dringi of yu abi wan dringi fanowdu, yu sabi. En meeste sma mus begrijp taki te den man taigi wan sani na tan bun fu yusrefi. Yu sabi, a no tan bun gi a sma san o du a wroko, ma na gi yusrefi taki ala sani waka bun. Efu sani no waka bun, dan yu o bigin gi pori nen. Ma dan yu frigiti san yu du a fesi. A sa de, brada Kenneth. You know, ma son sma no sabi den sani dati, yu sabi toch. Wi si taigi den, ma toch son sma den tranga yesi. Toch den o du san den wani du. Mi sabi, mi sabi, son sma. Yu sabi, wi sa, a bonuman taigi en taki luku, a moro betre yu tan dyaso, yu sabi, yu no moet, yu moet niet weggaan. Yu sabi, o, ya, mi mus go du wan sani, toch e gwe. Yu sabi san yu go miti a pasi, yu go mindri sma. Yu sabi, a moro betre yu tan dape, bereid yusrefi voor. Yu sabi taki yu go du so wan sani, yu sabi taki dat je zoveel dagen daar gaat blijven. Yu sabi, dan yu no mus tranga yesi du wan lo sani san kan bruya a wroko. Ook tu, yu sabi toch. Ya. A sa de. A sa de, you know. You know, sa tori de. Dati. Yu sabi toch. You know, want yu sabi, libisma weri, yu sabi toch, den no wani arki. Sonten, sonten, dan a probleem e kon, dan leki fa yu taki, brada Kenneth, dan den blame a obiaman. Ma na obiaman na a probleem. Yu sabi toch? Zeker. Na den na a probleem. Yu sabi toch, den na a probleem. You know. So a tori de. You know. Wi o go abra tapu a busi tafra. Iya, brada. Wan lo sma no yere abra busi tafra. Busi tafra na leki a kabra tafra. Nee, mi verkeerd. A kra tafra. Maar a tafra disi na gi den konfo san e tan a busi. Den gronwan, den busi, konfo obia. Furu sma no abi fu du en. Soso, meeste geval na sma san e kisi, kon taki obia e bari ati tapu. Den du den sani dati. Efu gewoon konfo e bari tapu, dan yu no abi fu du den tori dati. No, yu no abi fu go begi den bigi paiman fu du den sani dati. Want a busi tafra, meeste geval na meti e kon ini a tori disi. Mi no taki fa of san e go tapu a tafra disi. Want dati na obia e bepaal dati. Mi kan taigi wan sani so, maar wan tra obiaman kan taigi wan tra sani. Wan busi tafra, meeste geval a obia fu a sma. Kon mi taki wan sani. Te den man e taki abra obia, dat betekent a no wan konfo e bari tapu a sma. Yu abi ala sortu konfo, kabra, tyiman, profe, e bari tapu sowan sma. Sanede mi e taki dati? Omdati son sma den no sabi san na wan obia. Efu gewoon yu e kisi wan konfo, kon taki wan konfo e bari tapu, wan, tu, dri konfo e bari tapu, dati no betekent dati obia e bari koko. Nee. Na gewoon den konfo disi mopo a postu kon na yu, kon hanka na yu. Wan busi tafra na fu den konfo fu busi anga den obia, den gronkonfo. En meeste geval na obia fu yu e bepaal efu yu leki asiboi mus du sowan sani. Son leisi a obiaman sabi tu, bika a obiaman nanga a obia san e sreka, a e kruderi. Dan sowan maniri den sabi dati sowan handeling mus vinden plaats. Na leki fa a kabra tafra anga a kra tafra anga to, wan bigi sama musu bori den tori disi fu a busi kabra, a busi tafra. A busi tafra na wan moi sani fu si. A de helemaal fosten fasi. Preti no de, spun no de, den modern konfo san e nyan ini forku anga ini kompki. Den sani dati no de. Na anu nanga blad a e de ini den tori disi. Sowtu no de ini den tori disi. Dati na tori fu a busi tafra, bra Kenneth. San. Ya, en san mi kan taki, wan lo handelingen de, kande bun furu handelingen de, san mi no yere fu en ook tu. Maar te yu yere, te mus du wan handeling na te yu yere fu a a kabra. Taki so wan busi tafra mus gi owktu. Yu sabi toch, dan yu mus gi en. Yu sabi, leki fa mi taki, tra handelingen de owktu. A no taki te wan sma, ini wan sma e go sreka of san, mus nyan wan busi tafra. Yu sabi, a kan, maar het hoeft niet zo te zijn. Maar den busi tafra de owktu, yu sabi. Tra tafra de owktu, yu sabi. Ja, zeker. Sondro tafra owktu de owktu, taki no mus nyan tafra. Yu sabi, dati na wan heri tra handeling baka. Jawel. Yu sabi toch. Dus verschillende sani de waarbij yu e snapu, yu e snapu e luku taki san, so wan sani mi no si noiti ete. Tuurlijk, tuurlijk, tuurlijk. Ma un kulturu na wan moi kulturu leki fa un taki. Yu sabi toch? Tuurlijk, tuurlijk. En dati na en, yu no abi bun furu moni fu du den sani disi. Yu sabi. Ja, zeker, zeker. Sonten so sma e aksi taki yu du disi, yu bai dati, yu bai dati, ma op den duur ala den sani dati de fanowdu. Ja, ja, zeker. Maar daarom, leisi sma e taki, o, mi n'a moni, mi n'a disi dati, fu du den sani disi. Maar den sma e fergiti taki ala den ten, èn den yari san yu e wroko, yu no kan taigi mi taki yu no man teki wan 10 sensi uit a 100 san a man gi yari na fesi fu du wan sani gi en. A no taki yu e dini a man of yu e pai. Nee. Na soso lespeki. Want yu leki libisma no man pai wan obia, no man pai wan konfo, no man pai nana tata. Want a wroko san den du, den gi krakti, koni, koloku, gosontu, ala dei. Dan wan 10 sensi yu no man gi den. Dati a tru. Dati a tru. Want te yu wiki, soso wiki ini a mamanten. Na te yu libi na leki yu de ini wan koma. Ma dan toch yu e wiki, yu man opo tnapu, yu e wasi yusrefi, yu e bori yu nyan. Ala krakti dati fu ala den yari. Yu kan poti wan 10 sensi a wan sei taki ai, wan sani mi mus du, kon mi du. Yu sabi toch. Yu no abi du ala sani direct. Nee, no wan sma de verwachti fu yu du ala sani direct. Yu sabi. Ma no te dati, te yu du tu, dan yu firi taki bun, dan yu stop den, du den trawan. Yu sabi. Te a de fanowdu fu du alamala, wroko na en fu yu kan du alamala, dan a kaba. A sa de, a sa de. A sa de. Ma no, omdat yu yere taki a vriendin fu yu gi wan aisa prei, yu mus gi wan aisa prei tu, kande a aisa fu yu no wani wan aisa prei. A sa de, a sa de. Sa de, sa de, sa de, gi gewoon wan ala kondre. Tuurlijk, tuurlijk, tuurlijk. Alamala. Yu sabi toch. Dus son sani de, soms, san mi e du, de, soms den de overbodig. Ja. Yu sabi toch. Omdat a wan weri wan opgeblazen boei, dan yu e kisi wan winti, yu weri wan opgeblazen boei tu. Yu sabi. Dan wi leki libisma e sori winti luku, disi na yu gudu, dati na yu gudu. Ma soms den winti no de nanga den sani dati. Nee, helemaal niet. So, meeste geval, nee, meeste geval, a konfo, meeste geval, a e sori san a abi fanowdu. Meeste geval, a e tyari en kon sori gi ini boskopu. Son leisi sma kan abi a firi, efu yu abi a moni, a no wan problem. efu yu kan permitteri a man, a no wan problem, yu kan go bai en. Ma yu no kon taki na obia taigi mi, yu si wan pangi, yu mu bai a pangi. Na den konfo taigi mi. Son leisi a no de so. Son leisi na yu leki libisma wan abi en. Dati na tori. A sa de. Ya. Brada Kenneth, un sa a yuru. Èn mi no sabi efu yu abi wan sani fu taki te. Nee, eigenlijk mi ben wani taki a yuru syatu. Ma ya, leki fa un ben taki, na wan yuru nomo. Ya, wan yuru. Ma meestal geval. Te yu taki abra wan topic, meestal yu no e taki abra ala sani. Dus dan un sa luku na den reactie san den sma e seni kon, kande no ben de duidelijk tapu wan sani san un taki. Yu sabi toch, dan leki fa mi e taki altijd, dan mi e stel en op prijs taki fu den sma tekst unu taki den begrijp en of den no begrijp en of san den no begrijp of meki un leg den wan sani uit en efu un man leg uit, dan wi probeer fu leg den uit. Efu un no sabi, want a no ala sani un sabi. Zeker niet, zeker niet. Luku san na a uitleg san den abi fanowdu. Ja. Dus altijd reactie welkom. Het maakt niet uit welke soort reactie nen. Yu sabi, alleen efu un hori en ordelijk. Yu sabi, yu kan seni altijd yu reactie kon. Yu sabi toch? Zeker, zeker. En efu un no taki wan sani san no bun, kande yu kisi a leri tra fasi. Of kande mi misi wan sani, dan kunnen jullie altijd invullen, want we leri fu makandra. Tuurlijk. Sabi toch? Tuurlijk, tuurlijk. Dati mi ben wani taki, a laatste sani san mi ben wani taki. En mi wani taigi iniwan sma di e arki, mi e taigi den grantangi, ete wan tongo, tapu a sonde disi. Du un sidon arki san un abi fu taki. En a de leuk fu hori un kulturu hei. Yu sabi, in plaats fu teki wan tra sma kulturu, yu sabi, wi e kruderi abra un eigi kulturu. Tuurlijk. Yu sabi, na wi sani. Tuurlijk. Yu sabi, wi no mag mopo uit en. Leki fa bigisma taki, yu no man wasi yusrefi puru uit wan famiri. Nee, a sani dati onmogelijk. Na so, yu no man wasi, mopo, puru yusrefi ini yu eigi kulturu, ini san yu gebore. A sa de. Yu kan lon go pe yu wani, go kibri pe yu wani. Obia firi bari, a no trobi pe yu de o bari. A de, a sa de, a sa de, a sa de, brada Kenneth. A sa de. Ya. Mosko tu dyabi, brada. Mi taigi grantangi. A bun, mi e taki grantangi fu dati. Mi wani taigi den luisteraars san arki tide. Mi e taki un grantangi, un kon arki leki fa brada Kenneth taigi. Efu un no ferstan wan sani, efu un sabi en tra fasi, un kan seni wan sms of email mi, of go tapu page, tapu un page, DJ Goya Konfo, tapu Facebook. En un kan go tapu a radiostation tu, tapu radio blog, un kan seni un comment kon tu, fa un lobi a program. En a program disi, den sma san no kisi a ten of kon lati fu arki program, un kan go tapu YouTube baka 3 yuru. A man o de dape onder Kabra Tori. Nee, mi o poti en onder Kabra Tafra. Dan un kan go en arki a man. En mi e aksi unu un subscribe tapu a channel. En un like het. Efu un lobi en, efu un no lobi en, un kan psa wani. Ya. Mi e bari odi baka ala sma. En mi e taigi brada Kenneth grantangi dati a kon, a tyari en bijdrage kon tide baka ini a program. Ala sonde a de taki sma kan bel kon, Of kon taki no bel, un kan go tapu SMS èn bel with SMS tapu a station. In een later stadium, dan o de tu dati sma kan bel kon gewoon tu. Ma tapu a moment disi un kan du SMS en also un kan du Skype. Efu un wani kari tapu Skype, dat is mogelijk tu. Ma a program disi na a konfo na wi sani, wi abi en ala sonde bakana 4 yuru Sranan ten èn 3 yuru Amerikan ten. Èn fu dya mi e bari odi, brada, dya wan laste sani taki. Hey, jawel, mi wani bari odi gi ala mi famiri na Sranan. Den wan san de na Amerika dyaso pe mi de, den na Nederland, na ini wan uku fu a kondre. Wi e proberi gewoon fu bereik bun furu sma di no e yere abra un kulturu. Yu e stan voorsteld te wan sma e aksi taki san na wan apuku. Te now sma ini Nederland nanga Amerika, yu sabi, dus dan wi leki yongu boi, wi e proberi fu sori den èn sori den san na un kulturu. Nanga ini wan vraag san den abi, wi e proberi fu gi den wan uitleg ten aanzien fu a vraag. Dus mi wani taki, mi taki wi e bereik bun furu sma san de dyaso owktu èn wi e luku uit na ini wan vraag san un sa abi. Èn mi e taigi den fu alamala taki di un arki, taki un psa wan switi sonde moro fara. Taigi grantangi na wan krakti san a gi mi fu mi sidon dyaso tide. Taigi grantangi. Tangi fu den wortu, brada Kenneth. Èn grantangi baka fu gi yu krakti, yu koni ini a program disi. Èn fu mi sei, kon mi taki disi ben de brada Kenneth san ben taki so net, brada Kenneth Riedewald, want a taigi en famiri naam. Èn den famiri fu en kan sabi now taki na a wan Riedewald ben taki. Èn mi na Gino Fient. Yu kan taki gewoon fa yu wani, a Koronman. Ah, a Koronman. Yu sa taki dati yu wani taki langa. Yu sa taki dati yu wani taki langa. Ai. Yu sabi, mi o taigi den sma, te tu konfo man e taki, den sabi precies san trawan e denki. Èn so brada Kenneth sabi, na dati mi bo wani taki. Ja, is wel volbracht dan, hey. Want te mi sidon dyaso mi e gwe, yu den taki mi gwe. Ai. Ma yu a leti. Tra leisi na uitzending, sa taigi den sma fake mop. Ai, brada Kenneth, yu e kiri mi. Fa so den baka, man. Ma yu si, ma a so a mus de, a so a konfo sani de, lafu, prisiri, a so konfo de, a no, a wan, ya, a no, you know, te yu a obiaman, yu e waka strati, dan sma no man taki nanga yusrefi, want yu firi yusrefi bigi, yu sabi toch. Nee, a sani na lafu, prisiri, èn taki nanga ala sma, èn taki san yu wani taki. Yu sabi toch. So, dan wi o tapu en fu tide. Mi e taki un ala baka grantangi fu kon arki tide na Radio Goya Konfo. Fu arki brada Kenneth Riedewald, a Koronman, anga Gino Fient. Ma ya no, brada Kenneth, a Koronman plus Paraman. Yu sabi toch. Ma mi na Gino Fient. Mi na Paraman anga Kawnaman. Paraman. Oh. Ya, ma kon na man tu. Ya, mi na Paraman nanga Koronman. Ma a man disi abi moro furu Koroni. Yu sabi toch. A no wan taki fa den Koronman e taki. Ma wan tra leisi un sa yere. Ai, i sabi tumsi. Yu weet. A bun, Kenneth. A bun, tan bun. Grantangi. Èn wi e kon baka tra wiki sonde. Famiriman, mati, kompe, odi, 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 odi. Un tan arki go doro, dan un prisiri. Yap. Nene o gi mi lo, memre mi na doifi. Mana vau di wi kon bari dya. Gi mi lo, gi mi lo, memre mi na doifi. Mana vau di wi kon bari dya. Oh, mi a vau gi mi lo. Gransma o gi mi lo, memre mi na doifi. Mana vau di wi kon bari dya. Gi mi lo, gi mi lo, memre mi na doifi. Mana vau di wi kon bari dya. Oh, mi a vau gi mi lo. Mi nene o gi mi lo, u memre mi na doifi. Mana vau di wi kon bari dya. Gi mi lo, gi mi lo, memre mi na doifi. Mana vau di wi kon bari dya. Mi a fok mopa beresi a kon meki mi dya.